Seemtirnak a tumpi 32. Jakob cu Esau tong dingah. Jakob cu a pok sal ih lamzin ah Pathian ih vancungmi pawl in an rak tong. Jakob in a hmuh tikah, "Pathian ih ralkap pawl an si," tiah a ti. Curuangah cuih hmun cu Mahanaim tiah hmin a sak. Cule Jakob cun Edom ram Seir an timi hmun ih a ummi a upa Esau tong dingin mi a hei thlah. A thlahmi pawl hnenah, "Ka bawipa Esau hnenah ṭihzahnak thawn nan siahhlawh keimah Jakob in thu ka lo cah a si. Laban hnenah kum reipi ka um ih atu lawngah ka ra kir. Caw le laak pawl, tuu le me pawl le salnu le salpa pawl ka nei a si. Ka u nanmah mithmai ṭha co thei dingah hitiin thu ka lo cahnak a si," tiah va sim dingin a tirh. A thlahmi an rak kir tikah Jakob hnenah, "Na u Esau hnenah kan va feh ih amah cu nangmah tong dingin a rak pok zo. Minung 400 thawn an ra," tiah an sim. Cumi a theih tikah Jakob cun a ṭih ih a thin a phang thluahthlo. Curuangah a hnen ih ummi a milai pawl le tuu le me pawl, caw le kalauk pawl cu bu hnih ah a ṭhen. Ziangah cutin a ṭhen tile Esau in burkhat pawl a that khalle a dang burkhat tal cu an luat hnahmang maw tiah a ruat ruangah a si. Cutikah Jakob cu thla a cam ih, "Maw Pathian, ka pu Abraham le ka pa Isak ih Pathian, i ngai hram aw. Bawipa, nangmah in na khua le na sungkhat hnenih kir sal awla na hrangah na lamzin ka tluangter ding i ti. Kei na salpa hnenih na thlengtermi na zaangfahnak le rinsantlak na sinak hi a cotu si dingah malte hman ka tlak lo. Zianghman nei loin kianghrawl pakhat lawng thawn Jordan tiva ka rak tan. Atu ahcun minung le ṭilva bur hnih thawn ka rak kir sal zo. Curuangah ka u Esau ih kut sung ihsin, maw Bawipa, i run hram aw. Ka u Esau a ra ding ih nunau le nauhak hman zuah loin that thluh pang ding ti ka phang tuk a si. Na lamzin ka tluangter ding ih tesinfa tampi ka lo pe ding. Na tesinfa pawl cu tifinriat kap ih vutnel zat in an tam ding ih siarcawk lo an si ding, tiih thu i kammi kha vun mang sal hram aw," tiah a ti. Cutawk ih zan khat a riak hnuah a u Esau laksawng pe dingin a neihmi sung ihsin a tanglam pawl a hril. Mipi 200 le mipi 20, tuupi 200 le tuucang 20, hnawi surmi kalauk 30 le an faate ciar, cawpi 40 le cawcang 10, laakpi 20 le laakcang 10 tla an si. Ṭilva phunkhat cu hnen-um pakhat ciar a kilter ih an hnenah, "Ka hmaiah feh uhla, burkhat le burkhat cu hla awk nawn in feh uh," tiah a ti. Hmaisabik ih a fehtu pa hnenah, "Ka u Esau in a lo tong ih, 'Na bawipa zo a si, khui ah na feh ding? Na hmai ih ṭilva pawl neitu zo a si?' tiah a lo sut tikah, 'Hi ṭilva pawl cu na siahhlawh Jakob ih ta an si ih a bawipa nangmah Esau hrangah laksawng a lo pekmi an si. Anmah Jakob cu kan dungte ah a ra lai, na rak ti pei,' tiah a ti. Hmaisabik pa hnenah a ti bangtuk in pahnihnak, pathumnak le an zate hnenah khalah bangrep in thu a pek. Esau nan tong tikah, 'A si, na salpa Jakob cu kan dungte ah a ra lai,' tiah nan rak ti pei," tiah a ti. Jakob cun, "Ka hmai ih ka fehtermi laksawng in a thinlung cu ka nemter deuh ding ih ka tong ngaingai tikah i ngaithiam thei men ding," tiah a ruat. A laksawng pawl hmaiah a fehter ih amah cu cuih zan cu a riakbuk ah a riak. Jakob le vancungmi an buan aw. A cuih zan, zan khuathim ah Jakob cu a tho ih a nupi pahnih le a nusuang pahnih le a faate 11 thawn Jabok tiva an tan. An innsangmi pawl tiva ral ih a hruai thluh hnuah a neihmi dang hmuahhmuah khal tiva ral ah a hei thawn thluh. Amah lawng a rung tang. Cuih ih zan ah mi pakhat in Jakob cu zing khuavang zik tiang a rung buan ciamco. Jakob a neh thei lo ti kha a buantu pa in a thei tikah Jakob ih kheng khal a sawh in a sawh ih an buan aw rero lai ahcun Jakob ih kheng hlikthlok a pelh. Cutikah mipa in, "I thlah aw, khua a vang zik thlang hi," tiah a ti. Sikhalsehla Jakob cun, "I thluasuah lo ahcun ka lo thlah lo ding," tiah a ti. Cule mipa in, "Na hmin zoso a si?" tiah a sut ih Jakob in, "Jakob ka si," a ti. Cule mipa in, "Atu thok ihsin na hmin cu Jakob a si nawn lo pei. Milai thawn siseh, Pathian thawn siseh, nan tawh awk ih na neh ruangah na hmin cu Israel tiah a si pei," tiah a ti. Cutikah Jakob in, "Na hmin i sim hram aw," tiah a dil. Anih in, "Ziangah so ka hmin i sut?" tiah a ti ih cuih ih hnuah Jakob cu thluasuah a pek. Jakob cun, "Pathian cu hmaitong tein ka tong zo, asinain ka nung lai a si," tiah a ti ih a cuih hmun cu Peniel tiah hmin a sak. Peniel ihsin a phaw zawng ah ni a hung suak cerhco. Jakob cu a ke a bai, ziangahtile a khelruh a pelh ruangah a si. Curuangah tuihsan tiangin Israel ih tesinfa pawl cu sakhel hlikthlok par ih satit ei loin an rung ik ta, ziangahtile Jakob ih khel sawhpelhnak a rak tong ruangah a si. Seemtirnak a tumpi 32.